Gua nyari ora jadi tadi. Gua beres-beres dulu dah. Sampah gini orang. Ini mah bukan oh, ini mah sampah. Ya, alhamdulillah juga sih ini mah. Ya alhamdulillah sih masih inget mau bagi beginian. Gue ya pada berkah, semoga masih ingat, gue masih lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah ya aja lagi. Apa gua sholat asar dulu aja kali ya, biar hidup gua berkah begitu. Sholat dulu aja lah. Lanjut dah. Aduh, aduh. Bagaimana ini urusan kalau begini? Mana THR belum turun lagi. Biasanya sih tanggal-tanggal segini nih THR gua udah turun, tapi belum juga ya. Mana orang ada ngecoprak bae lagi. Belum punya sepotong-potong acan katanya. Aduh, bagaimana ya kalau begini ya? Puyeng nih pala gua nih. Buset. Tumben itu si Tadin rapi banget pakai peci galak. Mau kemana itu ya? Si, jalan. Den, Bil. Mana lo? Masih gua sholat asar. Tumben mau ke masjid. Buset, gua masa kalahan bae sih, Bil. Orang mau sholat bilang tumben. Gua kirain lu mau mitra. Orang bilangnya alhamdulillah teman gua mau berbuat baik begitu. Biasanya kan lu ngoprek-ngoprek ono weno, rongsokan. Alhamdulillah ini gua ada ya panggilan hati lah sedikit. Bagus lah kalau begitu dah. Masih dulu sholat. Ya mau kudu begitu. Jadi orang mah ya. Hidup gua begini baik. Yaudah gua bantu ya. Ya. Si Tadin insafnya tibang-tibang doang. Cuman ya soal begitu kan ini lagi ada nih, gua nggak tahu. Wah, saya banget sih bilang, gua mau sholat bilang tumben. Orang malah alhamdulillah saya bilang jangan bilang tumben. Ah, jadi males gua mau pulang pada jadi kah. Enak juga nih musik dengerinnya. Ah, gua masih kok ah. Gua lewat mari ya. Terus kamu ketemu dia lagi baik. Ngoceh lagi baik mulut dah. Lah. Enak bener ini musik. Din, Apa, Bel? Lu balik lagi? Lu sih, gua bilang tumben. Orang mah orang sholat bilang alhamdulillah cuman tumben, jadi turun lagi deh iman gua tuh. Pantesan belum komat belum apa lu udah balik lagi. Males gua jadinya. Baru juga gua minta air sama lu. Ya buset. Emang gua dukun lu minta air. Biar ketularan Citra sama gua. Ya Allah, gua pulang lah. Mana lu? Pulang. Ah. Iman lu masih cetek. Ya, payah lu nih, cemen. Ampun, gua ngeliat lo berdua bocah berantem aja nggak ada akur-akurnya, recet deh, gua sebel ngeliat lo. Gitu. Ya, gitu.